wanɛ kä ko̱ri ti kɔ̱kiɛni, wanɛ kä ko̱r Pa̱a̱n Ga̱a̱ŋni, wanɛ kä ko̱ri Lɔɔkä. Ŋäc yɛn tëë cä la̱t. Cä la̱t ɛlɔ̱ŋ kä cä IO cä support. Ɛ ji̱n mi kul a wi̱i̱ bi na support. Kɛnɛ ɛ tɔ̱ bi kɛn i̱ wä kui̱th. Ba yɛ wä cäk kä kɛn. Wi̱i̱ ɛn dee lɔcdu tɛth. Ala IO cä ruacdɛ cä päl wal. A cä rɔ la ciɛɛr la dɔ̱diɛn ba cɛ la gui̱ni wä dɔ̱ŋ cä rɔ matkɛ. Ku cä go̱o̱r wä ɣän ba dam te na ko̱o̱r. Ɣän ba support ku lat. Cia nɛn ma yɛn diaal. Thilɛ mi ka lat. Lakin ɛ ɣöö ji̱n bi wä kut wä support. Ba ji̱ kulɛ wä kuethkɛ. Ciɛ lɛ kɛn a kuethkɛ jiɔ. Kuɛth ciek, kuɛth kä ɛn ra. Wek kɛ jɛ dee nhɔk a ɣöö dee support dee la̱t thi̱n i̱di. Mi la wä ni wä mi kuayɛ support wakɛ mi kuethkä. Ɣän ɛ ɣän wut kä ɣän nuɔɔr. Cien mil kueth kɛ ɣä thi̱n cien dee support. Kɔn diaal mi te kɔn rɛy nuɔɔr thil ram mi kɔk rɔ kä nuɔɔr ɛn dɔ̱. Mi wä kɔn ɣä a ɣöö la nuɔɔr. La ɣöö luɔth kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ mi dee nuɔɔr ilɛ rikä. Dee naar luɔth. Kä ram mi kucɛ support dee luɔth. Ɛn la dee la nuɔɔr. Cä lar yɛ jɔc mëëdan cä kɛ päl kɛn ti diaal ɛ la latdä. Mëë cä kɛ päl cä guic ni ɣöö tɛɛr nɔ ko̱r ci ɣöö raan a ɣöö ŋäc yɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ ci raan a ɣöö kä ci raan pa̱a̱ri ni thilɛ pa̱a̱ri ɛ nuɔɔr. Lakin yɔ ci wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r ba yio̱o̱k kueth. Dini wä dini di na support kä kueth kɛ ji̱. Te rɔ luɔt dini ruac ɛmɔ. Kɔn diaal te ram mi thɛk gua̱a̱th. Ŋa̱c ca jɔwdɛ dee liŋɔ. Ni ram kɛɛl ɛmɛ wulɛ tuŋ mi di̱i̱t. Ɛ ɣän mɛ ta̱a̱. Cä rɛ lo̱k dee nuɔ̱ɔ̱rä wä nhiam. Lakin mi tëëkɛ mi la wa la̱tkɛ. Bä liŋ ni kueth rɛydɛ kueth kɛ ni naath cäŋ ji̱n luäk ni kɛ kɛ naath kä ba ji̱ wä kueth. Ciɛ kɛ cäŋ ɛ dan. Na kuti di lɛ tuɔɔk. Wa cɛ kɛ kɛ ni ba. Ti tëëkɛ lɔw ti lo̱k. Lɔw rɛy ko̱ri ɛ nan ken yɛn nɛn tëë la̱t thi̱n. Kä kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛn tɔ̱. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ guic mi kuakɛ lɛ luäk i̱ kɛ nɔŋ nɛn ɛ yɛr kɛn ɛ i̱ kɛ ɣöö mëë i̱ kɛn ɛ guic ci cä gɔaa kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Kɛn ɛ yäŋ ta̱a̱ ni kɛ ta̱a̱ kärɔadä nɛ mɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu biɛ pen gɔɔyä? Ɣän kuänh cä lo̱k. Cä ni go̱o̱r dee ɣä kueth. Ɣän ɛ ɣän wut ca ɣän ɛ wut mi di̱i̱t. Cä gua̱a̱r naath cä cop gua̱a̱r la wut tekɛ riet thi̱n. Mi ci rɔ dee lɛ kɔak. Ɛn kuäär ni ɣän ɛ yɛn ɛ pay yɛn ɣän kuäär ni ɣän community kɛ run ti ci wä. Kä thil mi kam kɛ ɣä thi̱n mi guiy yɛn ɛ kuay ɛ la̱t ɛ thuk ni nyin kä. Thil mi kam kɛ. Ɛn 50 dollar mi ciël ɛŋun ɛ walɛ kiɛ kuɔr. Tiɛ mi di̱i̱t mi lätdɛ. Kä ti kualɛ la̱t kɛ run wäl ŋuan ti. Lät kɛ ɣän kɛ jiɛpdä. Ɛ thilɛ mi dee mär rɔm ɛ kɔak kɛ jɛ la ɣöö nɛnɛ ti thilɛ mi jiäkä thi̱n. Jiäkä ni cuɔ̱c. La cuɔ̱c ɛ nyɛn jiäkä kä ɣöö cä rɔɔdɛ sacrifice bä wec luäk. Kɔn cuan rɔ kueth. Käni. Ci dee te rɛy nath kä kueth kɛ ji̱. Tëë nɛy te dɔ̱a̱r la ɣɔ̱ŋ kueth kɛ, kä tekɛ rɛy nath. Ɛn ɛn wun mi tekɛ riet. Ta̱a̱ garar. Ciɛ a i̱ ɣöö ɛn täämɛ ciɛn ɛ bi nyɔk kɛ luäk. Thuɔ̱k ɛ la̱t kɛ naath, ciɛn ɛ bi nyɔk kɛ luäk. Kɛ ɣöö mëëdan ni kä duŋ Gatwec Duel. Ŋäc yɛn ɛ ni cɛ nɛ jiɛn kɛ dhaman Gatwec Duel thi̱n. Mëë ci duŋ Gatwec Duel ɛ wä te ta̱a̱ mi di̱i̱t, cu nɛ rɔ woc. Kä Gatwec Duel, cu nɛ bi nyuur baaŋ la Nuääri. Kɛn yɛn dɛn tuaŋ mi la ruac ɛ gua̱a̱, ci ruac ɛ la ŋa̱t. Ci ruac ɛ raan a ɣöö. Mëë ci nɛ bɛ te la Nuääri, te ruac nɛ la Nuääri. Ci nɛ ruac la ji̱ a ɣöö. Ɛ mi bi raan lo̱k kä nɛy i̱ kɛ ɣöö ciɛ ɛ la ɣöö gɔaa ni ɣöö nɛy kuethkɛ ɛ ɣa̱c ɣöö. I̱ yɔm mi ci wä ri̱i̱t i̱ ɛn ɛmɛ jiäkɛ ca lɛl inɛ. Bia wä nɛnɛ i̱ ŋu ciɛ lar inɛnɛ mɔ. Lee kɔn diaal thilɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ thilɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy South Sudan la wec. Ɛŋa mi ci la citizen. Kɔn wuni ni nyi nɛy mäc rɔm. Dee nɛ bɛ yum ɛ lɛl in tɛmɛ kɔn nɛ yum mäc rɔm. Rɔ ruac dee lar yɛn Nuääri mɛ gui yɛn a gaak ɛmɛ. Gaak ni ɛn tëë ca̱ŋ i̱. Kuɛ ca na da̱a̱ kueth kɛ ciöt a i̱ wee mi kualɛ support. Wɛn support i̱ cia nɛn kä ko̱r Nathir. Mëë kuay kɛ support ni ji̱ a i̱ wee kä ko̱r Nathir ciɛ raan a i̱ wee. Kua̱ support ni Nuäär kɛnɛ wec. Mëë jɛ la ben ni rɛy Lɔɔkä kiɛ Pangak kiɛ Wenith. Kua̱ support ni kɛ kɛ Nuääri. Kɛ ɣän ni nɛy diaal dee kɛ tekɛ mat kä Nuäär. Ɛn tɛmɛ ɛn cä decision ku naŋ ɛ ɣöö ɛn mi ku nyuur ɛ la Nuäär. Ɛ mi ji̱ la guic ɛn wen kɛ ɣöö nɛnɛ kua a i̱ ɣöö support. Ɛnɛ ram kɛl ɛ jɛ Nuäär ɔ, ram kɛl ɛ cɔl rɔɔdɛ Nuäär ɔ. Bi nɛ lɛt kɛ. Mäni cia lɛ wä thuɔ̱k kä nyinkun ɛ tɔ̱ bia nɛ lɛ ben jiäk rɛy Nuääri. Kä mi wee te mi ciɛ rɔɔdɛ mɔ lät Kuoth ɔ. Kä banɛ lɛ jiäk nhiam. Yɛn cä ŋɔaŋ kɛ kuänh nath a i̱ ɣöö mi kuɔɔk nath in ko̱r. La Riɛk Macar a kuäär jɛn dee lar nɛmɛ tëë duer thi̱n, dee lar nɛmɛ tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Nuääri from 91 thilɛ mi ci kɛn a achieve. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn ŋɔ tɔt. Mëë ci nɛ wä kä peace agreement kä Khartoum. Cua duɔ̱ɔ̱r ɛ achieve Nuääri kɛ Nuääri a jiök ni ba yɛ ka̱m wec ɛ la yɛ. Kua nɛy ti tɔ̱ la ta̱a̱ rɛy Sudan ɛmɔ kua kä joc. Mi cia kä joc, then banɛ bä lan, banɛ ciaŋ wec ɛmɛ banɛ jɛ bä lat. Cu riɛk ɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu li̱w kɔn kɛ run 35? Run 35 ti li̱w kɔn kɔn Nuääri. Ci nɛy di kulɛ li̱w kä kɔn ɛ tɛm kä ci kɔn cär ɛn ɣöö nɛmɛ dee nɛ jɛ la la̱t di. Kɛ nɛy ti tëëdi lät kɛ channel kɛɛl ci kɛ lɛ ca̱r ɔ kɛ nɛy ti tëëdi. Kä raan lɛli la cääri. Bi yɛ lɛ lar ɣöö nɛmɛ mɛ cɛ tɛnɛ bɛ lɛ tɛnɛ kä raan bä dee lɛ woc. Riɛk dee lɛ woc dee rat diɛn lɛ la̱th dee lɛ ɣɔn. Ɛ wa ca riɛk woc bä. Ikä wa tëë nhiam nath ɛ la wä kuɔth support ni do̱o̱k Nuääri. Kä ca lɛ ciɛny ɛ kuäär mi ŋuk la te ca lɛ ciɛny. Täämɛ ruac kɔn dee Kiir ciɛny. Mäni ɛ Riɛk ma dee ciɛny. Mi lɛ naath ɛ ciɛny. Ɛnɛ yɛn nɛnɛ kɔn cɔɔl rɔɔd yɛn ɛ Nuääri. Bia support. Ɛn ci ɣän ram ɛndan in la wanɛ nɛ imi ci riɛk kɛk i̱ ba i̱ joc rɛy Nuääri, ciɛ ni wun mi dee joc. Ciɛ ni wun mi dee joc raan rɛy Nuääri kɛ ɣöö imi ci Riɛk Macar kɛk i̱ bi cu thɛr naath i̱ ba i̱ joc joc, ɛn ciɛ ni wun dee rɔ joc rɛy Nuääri nɛmɛ. Ciɛ ni mɛ wä kä Kiir ɛndan kɛ ɣöö cɛ Riɛk Macar kɛ rɛy thaay. Ciɛ ni wä bä dee ni ɣä la video ni nɛmɛ. Amäni guut ɣöö ci nyin Riɛk Macar guut i̱di bä te thi̱n bä te ruac. Bä päl ala ɣöö dɔ̱ŋ mi ci Kuoth yiëërä lɛ naŋ kiɛ mi dɔ̱ŋ cä lɛ tekɛ mi lat agɔlɛ ci ɣöö bä lar nɛmɛ cɛ dui̱r bä dhil lar ɣöö Riɛk Macar nɛmɛ dui̱r jɛ. Kɛ ɣöö thil ram mi thil duer. Jɛ tëë gɔɔy ri jɛ la̱t kä cɛ duer la̱t. Puɔ̱nydɛ Riɛk Macar cɛ gɔɔy la̱t. Tëë ni kɛ gɔɔy ti jɛ la̱t kä dueer ti jɛ la̱t ka thi̱n. Ni ɛ lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ tëë tëë mi di̱i̱t thi̱n. Ci te ni jɛn ɛ tëë mi di̱i̱t ɛ jɛn thu ɛ jɛn li̱w Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ tëë dämɔ. Kä jɛn cɛ kɛɛr kɛ lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Thuɔ̱k ɛ bä la̱r cɛ kɛɛr kɛ lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ do̱ŋ kɛɛr kɛ lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä derɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee na mal jaac bi lia̱a̱ thuɔ̱k derɛ na. Derɛ na nɔŋ mä ci ŋuan. Mä ci gɔw derɛ kä go̱r dee na nyiëë ko̱r mi gɔaa. Diɛ gua̱n tɛɛr mal joc. Puɔ̱nydɛ la lo̱k ɣöö ni ɣöö dee na nöŋ mäc lo̱k ɛ. Puɔ̱nydɛ i̱ derɛ na nöŋ mäc i̱ ba mäc nööŋ lo̱k ɛ jɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ ri wa nyiee na bä i̱ jɛn i̱ cakɛ näk. I̱ kä yɛn i̱ ca dueer kɛ lat, ca dueer kɛ dee kulɛ lat i̱di ram mi ni yɛn li̱w yɛn. Thilɛ yɛ support yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku yɛ rɔ support kɛ rɔ kɛ ɣɔɔkun kɛ yio̱o̱kun kɛ jiɛmnikun. Ɛ movement mi cia ma liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Mi thil luäk. Mi dee wä joc dee yɛn jäkni. Kɛ kɛn movement ni Riek Machar ɛn tɔ̱tɔ̱. Ti ram mi la muɔc kɛ buɔ̱t bi wä muɔc ciɛ mani ilac. Bi ram mi te di bi ca i̱ to̱l bi riɛk dee wä jiäk dhɔrun. Ɣän ɛ ɣän gat nuɔɔrä. La dee la nuɔɔr yɛn nɛy ni kɔn ɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ i̱ do̱r nɛmɛ ɛ do̱r. Bia cuɔ̱ŋ ɣä kɛ yɛn nuɔɔr diaal ɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ nuɔɔrä dee rɔɔdɛ mat cieŋ ti̱i̱ni wi̱nith. Bi cuɔ̱ŋ ɣä kɛɛr kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw ɛn tɛmɛ gɔaa ni ɣöö bɛ rɔ ŋic. Kɛ ɣöö mi ci ɣɔr ɣä ŋic ban rɔ thuk kiɛ mi ci tuɔɔk ɛ tɛmɛ. Lɛ ji̱ ɣaac ɣöö laar ɣöö nɛnɛ na rɔ näk. Mi wä kɔr wä näk. Ɛ kɔn te kathar ɣän cä nɛn ɛ tɛmɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ kualɛ lo̱k. Duŋ ɛ ta̱a̱ ko̱o̱r ɛ wän ɛ nyieec naak ɛ ja̱a̱ŋ derɛ gɔaa. Cu ko̱o̱r ɛmɛ mi ci ben kam naan ɛ cɛn ɛ nhɔk kɛ ɣöö ɣän nuɔ̱ɔ̱ri mi wä wä thuuk ban na jäŋni. Na banɛ kɛ jäŋni mi wä nuɔ̱ɔ̱ri wä thuɔ̱k ciɛ mɔ na la thuukɛ. Bi nɛy ni gɔw diaal bikɛ thuuk banɛ na jäŋni. Kä thuuk kɔrɔ kɔrɔ ci kɔn lɛ nyieny kɛ ja̱ŋ. Ɣän ram mɔ bä support mi wi̱i̱ wä jiɛɛn wi̱i̱ wä kɛ ja̱ŋ wi̱i̱ wä bi ko̱r wä tɛɛr kɛ ja̱ŋ ciɛ mëë ci nyuɔ̱ɔ̱ŋ cikɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Ɣän bä ji̱ support. Mëë support la gat nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋuɔ yɛn wä näk nɔ la gat nuɔ̱ɔ̱ri ti bäkɛ a ji̱ kɛnɛ a i̱ ɣöö ɣän cien ti thi̱n. Ca lo̱k ruac ɛmɔ. Cien ti thi̱n. Kɛ ɣöö cä ŋa̱c ɛ ɣöö ami ci ja̱ŋ ɛ la̱t kɛ ɣöö banɛ rɔ thuk kä ci kɔn ɛ ŋic. Kä näk kɔn rɔ kɛ kui̱ ŋa ci kɔn rɔ kɛ kui̱ Riɛk Macar ɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ nɛy Riɛk Macar. Ti̱ti̱ lo̱k kɛ Riɛk Macar ti̱ti̱ kɛ nɛy Riɛk Macar ciɛ jɛ Riɛk Macar kɛɛl thuk kɔn rɔ ma yɛn ci kɔn rɔ näk kɛ Riɛk Macar näk kɔn rɔ kɛ lem. Ji̱ a ji̱ lo̱k kɛ ni Riɛk Macar ti̱ti̱. Ku kɛn support ni Riɛk Macar mi näk yɛn rɔ kɛ jɛ mɔl ɛ yɛn ɛ wä ciarɛ näk kɛ Riɛk Macar näk yɛn rɔ kɛ lem. Ɣän go̱o̱rä bia tekɛ mal kamnikun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia ŋic ɣöö kɛ yɛn ka ram kɛɛl. Ɣän mi lo̱kä kä ji̱ a i̱ ɣöö ɛn täämɛ ɣöö kɛn la ɣän a wä luaakɛ bi kɛn a kueth. Diɛŋɛ ɛn i̱ gɔaa ɣän la ɣän a wä kuakɛ support ciɛ support ɛmɛ dan ni kɛ Nathɛr ko̱o̱r. Amäni ko̱o̱r Lɔɔkä mäni ko̱o̱r Fangak amäni ko̱o̱r kɔ̱kiɛni. Ta̱kä support yɛ. Cu kɛ rɔ̱diɛn mi jiɛc kɛ puɔ̱nydä baaŋ thilɛ ram mi cä kɛk. I̱ jɛn ɣän ram mëëdan in i̱ lo̱k Lɔw. I̱ kɛ ɣöö jiök Lɔw i̱ cuarɛ näk la Lɔw. Ɣän cä yuk gaak cä yuk lo̱k ɣöö ay ɣöö mɛ ɛ bä support dä bä withdraw thi̱n ɣän bä cuɔ̱ŋ ala nuɔɔr. Mi yɛn ɛ di kɔn ɛ la cuŋ ɛ kɛɛl mi cuŋ yɛn kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ ay ɣöö. Kä ɛn nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl kiɛ nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱r rɔw tɔ̱ kɛn bi cuɔ̱ŋ kä kɛɛl tɔ̱. Bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl amäni ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱r rɔɔd lɛ ŋic ala nuɔ̱ɔ̱r. Kä nuɔ̱ɔ̱r a jɛn ŋic ni nuɔ̱ɔ̱r a yäŋ tëë gua̱a̱ tëë thi̱n ɔ. Bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kä kɛ ɣän luɔtdä ni mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r thilɛ mi rɔ̱diɛn. Kä lia̱a̱ te yɛmɛ yɛn diaal cien anhɔk wä bia rɔ näk la gaat nuɔ̱ɔ̱ri. La wut jäŋ mëë dan ɛ jɛn i̱ bi na nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn i̱ ci nani, jɛn i̱ ci nani. Cɛ kulɛ ɣöö kɔn i̱ ban rɔ mɔ thuk kärɔ bi rɔ kulɛ näk yɛn dämuɔɔr. I̱ yɔɔk kɛ kɔrɛ la kɔrɛ kɛ kɔr kɔrɛ ban ŋuɔ jek thi̱n. Ɛŋu bi wä tuɔɔk kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔr kä ɣöö can rɔ thuk ɛ näk, ɛŋu bi wä tuɔɔk? Ɛn cuarɛ guic dɔ̱ŋ rɔal ɣän ba. Ɛn wun mi di̱i̱t mi te gaat, ta̱a̱ gaat nyiet. Cäŋ maybe soon bä yɔ nyuɔk gaat nyiet kä. Wä pär kɛ kä cuŋä. Soon ba thurä kä kɛɛl. Bi raan dɔ̱ŋ wä kɛ gaat kä cikɛ gaat kä kɛ gaat nyiet kä. Yɛ bi raan jiöŋ i̱ dɔ̱ŋ i̱ gatdun ɛmɔ kiɛ nyaadun ɛmɔ. Cikɛ gaat cikɛ nyiee kä kɛ gaat nyiet kä. Bia kä nɛn soon, bä rɔ thurä kä soon. Radiɛn bɛ wä dɔ̱ŋ i̱ gat kɛ gaat kä cikɛ gaat kä kɛ gaat nyiet kä. Ciɛn gat mi tɔt. Kɛn cä luaŋ kɛ riet wut mi di̱i̱t rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Ca na dee kueth kɛ i̱ kɛ wa kual la ni mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri näk. Mi dɔ̱diɛn ji̱ a i̱ ɣöö lar kɛnɛ ko̱r kɛnɛ kuäär. Kuäär ŋu kä dee ko̱r. Dee na rɔ thuk kɛ kui̱ Riɛk Macar bɛ rɔ a kuäär. Riɛk Macar mi ko̱r ni kuäär. Dee siasa dee rɛ lat. Dee kuany South Sudan ni. Kɔn tɛɛr kɔn lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ji̱ a i̱ ɣöö cia tɛɛr lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Lat yɛn i̱ ɣöö Riɛk Macar bɛ dhil yɛ kuäär ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn dee Nuɔ̱ɔ̱ri thuk. Ɛn tɛmɛ ɛn cä lo̱k ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ lɛ li̱w kɛ lia̱a̱ mɔ. Ɛn ɛ wut mi di̱i̱t cä ro̱ŋ kɛ gua̱a̱ wuni gua̱a̱ lɛ wut ɛ tekɛ decision thi̱n gua̱a̱ lɛ wut ɛ ruac ɛ la wut cä ro̱ŋ thi̱n. Gua̱a̱ lɛ wut ɛ jäl kɛ rɔaadɛ cä ro̱ŋ thi̱n gua̱a̱ lɛ wut ɛ jäl kɛ rietdɛ mi cɛ lar cä ro̱ŋ thi̱n. Ala do̱n Nuɔ̱ɔ̱rä ta̱a̱ kɛ rietdɛ. Ko yɛn ɛ ruac yɛn ala pa̱a̱ti ni ɛn ta̱a̱ kɛ riet do̱n Nuɔ̱ɔ̱rä kä riet do̱n Nuɔ̱ɔ̱rä bä lat kɛ cɔŋ bä ja̱l ɛn kärɔa. Ruac mi ko̱ko̱k riet do̱n Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bä dhil yic lat kɛ cɔŋ bä ja̱l ɛn kärɔa. Yɛn ji̱ pa̱a̱ti ni bia mi jiäk thi̱n ko cäŋ kɛl bia bä ben kä ruaacni kä ti ti ɣöö a do̱r rɔɔdɛ ci thuk. Mi wä do̱r rɔɔdɛ wä thuk banɛ thɛn a. Mi wä kɔrä wä nyiir kɛ nyier ɛmɛ ɛ cɔl ɛ dämuɔɔr i̱ ja̱ŋ ɛ cia guic ni ja̱ŋ ɛ da̱a̱n ɛ ci na näk banɛ rɔ tɛŋ. Banɛ rɔ tɛŋ. Kuan ɣöö den ɛ ruac. Den ɛ ruac la ka ram kɛɛl. Den rɔ ŋic. Den ɛ ruac kɔn diaal kam ni kɔn ɛ wu cuan rɔ näk. Ciën latdä jɛ cuanɛ rɔ näk. Yɛn nɛy ti ti bä kä kumɛ ti go̱o̱rɛ wä bia ruac kɛ nɛy ti ti. Ku wä yɛn la wä yɛn rɔ näk kamnikun. Ji̱ a i̱ wu yɛn ji̱ a ji̱. Kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn diaal bɛ ce̱tkɛ duŋ nyanya ti wee dan kɛ nath piɛlɛ. Ti ci rɔ kɔn tɛk. Ɛ ɣän mi gui yɛn a gaak cien gaak ba. Ɣän ta̱a̱ kɛ support mä 100% mi cia nɛn yɛn diaal yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kual nyɔk ɛ kuänh ɛ ji̱ a i̱ wu kä kual ɛ support ni kɛ. Kual ɛ support ni kɛ kä lɛl kɛn lɛ kä kueth. How come dini nɛy ti kueth ji̱ ri kɛ support? Movement mi lɛ ji̱ a kueth deri ɛ support i̱. Ɣän kua̱k lɛ support la nuɔ̱ɔ̱r cien lɛ support la raandiɛn kɛ ɣöö ciɛ raandiɛn. Cäŋ ni däptɛr yɛn thilɛ ciötdä thi̱n. Ɣän mɔ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r mɔ kä ri kɛ ɣöö nɛy diaal kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɣän bäkɛ support. Ku kɛn la wa kueth ji̱n nɛy di kueth ji̱ di wä mi ku wä support. Kueth mi lɛ ya kueth ɣän nɛn yɛn diaal. Wa cɛ kɛ kɛ baŋ tëë lɔw di lo̱k tëë ɛn lɔw di lo̱k kɛ ni rɛy ko̱r yɛn ɛ dan ŋuɛ cä la̱t. Ci yɛn ɛ li̱ŋ media, ci yɛn ɛ li̱ŋ media rɛy ko̱r yɛn ɛ dan tëë cä la̱t thi̱n kɛn yɛn kɛnɛ. Mi ni lo̱k dee kɛ la̱t. Mi ram mi ciɛ plan ni dɔŋ i̱ muc ni muc kɛ lɛ kɛ wä dɔŋ i̱ bi na kulɛ gaak ɛn ciɛ rɔ luäŋ kɛ gaak kɛ wä media ɛn la mɛ kiɛ media mɛ jälɛ kä rɔadɛ. Lat rɔ ruacdɛ bɛ lath kä media bɛ wä ram yɛ wä liŋ liɛŋdɛ. That's it. Jɛn a go̱o̱rɛ. Ciɛn a go̱o̱rɛ nɛ di kuɔr di bi ɛ guic walɛ nɛ di. Ciɛn a go̱o̱r. Lat rɔ ruacdɛ ɛ thuk ɛ lat bɛ submit kɛ media. Ma lat bɛ lat ɛ thok leni, ma lat bɛ lat ɛ thok yala, bɛ lat ɛ thok nuɔri. Ba liŋ nɛ diaal. Ba wä liŋ nɛ diaal, bi ram wä liŋ liŋdɛ. Ciɛ mɛn rɛ guic yɛ yɛn naan dhieec wala yɛn jɛn diɔk. Thilɛ luɔt ɛn ɛmɔ. Cäŋ ɛ dɔ̱ŋ bia wä thuɔ̱k. Mɛ lat dɔ̱ŋ bia wä thi̱n la thuɔ̱k. Wä in a thuuk nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ thuuk. Kɛ run ɛ jɛn diɔk wä dɛ dhieec. Kä min thuukɛ. Ca moc kɛ pek. Dee na rɔ lɛ go̱o̱r mec. Ti gɔw. Dee ko̱r tɛɛr ɛ gɔaa. Dee joc ɛ gua̱n tɛɛr. Dee Kiir joc. Kiir ba joc kɛn juc na. Ko̱r ɛ naan ba joc Kiir. Ko̱r nyieen ji̱n kɛ dhɔr naan ni dhɔrun nyieen kɛ dämuɔɔr dhɔrun ba wä joc Kiir ni kä Jubɛ. Ci na rɔ luäŋ kɛ go̱o̱r ŋɔaani bä. Ɛ movement ni ti la thil mi dee thil wee jek a duɔɔr ɛ movement ŋukɛ. Kɛ movement da wa thol i̱ dholi rɛ cieŋ ɔ kuɔ dholi rɛ thuk dholi ka̱n ŋi̱i̱c ɛŋu cɛ na ŋi̱i̱c ɔ. Jɛn ɛŋu cɛ na ŋi̱i̱c ɛ movement ɔ dee kɛ jak i̱ dec ni. Instead bi ram a ben i̱ dhɔrɛ kɛ mac dec ruac ram kɛ ruac dec ruac ram kɛ ruac dec ruac ji̱ la raan i̱ cieŋ ruac ji̱ la raan ɛŋu cɛ kɛ ŋi̱i̱c la dec ni ɔ bikɛ ko̱r cu luäŋ. Ɛn ruac in cä lat. Ay wä ciɛn bi nyɔk support. Ay kɔk kɔk lɛ raar yɛ. Ɛn nuɔ̱ɔ̱r a guiy rɔɔdɛ mɔ puc ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. An cuɔ̱ɔ̱ŋ la nuɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔɔdɛ. Mi wi̱i̱ rɔ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ban cuɔ̱ŋ ala Nuɔ̱ɔ̱r kɛ. Mi wee wä te mi lon ni Nuɔ̱ɔ̱ri ban cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi lon ni movement Riɛk Macar ɛmɛ mi thuuk ni naath kä thil thar kä ca luɔt ɛ jek kä ca moc kɛ pek. A pal kɛ kɛ ɛmɛni ci kɛn pek bi thuk. Ciɛn ca pal kɛ ciɛn te ciɛn nɔ bi nyɔk kɛ lät thi̱n. Ciɛn thok te nɔ bi nyɔk bä kɛ criticize kɛ wä kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti thuk kɛn kɛ. Lakin mi te mi ka mi wa lar ciɛn criticize bä kɛ päl mi te mi cɛ nɛn bä kɛ criticize. Kɛ wä nɛ ɣän Nuɔ̱ɔ̱r kä te thuk kɛn kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wa guic bä thil duɔ̱ɔ̱r bä biɛt. Duni wä ɣän cien kɛ mi nyɔk luäk. Luäkdä bɛ wä kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɔ̱ŋ la luäkä ŋäc yɛnɛ luäkdä bia nɛn bä mä Nuɔ̱ɔ̱ri tin. Cuny gaat Nuɔ̱ɔ̱ri dɔŋ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn bä kɛ luäk kɛn bä luäk tɔ. Cien mi la lia̱a̱ Riɛk Macar ɛmɛ mɛ la wa to̱lä ni gaat naathɛ. Kɛ mi thil thar cien mi nyɔk luäk. Luäkdä bɛ wä kä gaat kɛn amän kɛ dɔŋ. Pay daap kɛn bä luäk. Mɔ yɛn luäkdä wä nɛn jɛ wä jakɛ ni jɛ kä di̱t. Di̱t Nuɔ̱ɔ̱ri ti dɔŋ män kɛn dɔŋ wuni pay daap. Kɛ män ti ŋuni rueni kɛ pay ŋuni kɛ män diaal kɛ gaat diaal kɛn bä luäk tɔ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri this time. Kɛ mɛn mɛ la kueth gäk kɛ jɛ mɔ. Bä rɔ ku dhil yi käp kɛ la ɣän ɛ tɛmɛ ku ɣän. A ɣöö ɣän ɛ wee i̱ dɔ̱ŋ mɛ tɛɛrɛ mɛ tɛɛrɛ ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣän Nuɔ̱ɔ̱r bä rɔɔdɛ naŋ thi̱n bä. Yɔ bä wä jäŋ ni wä kueth kɛ. Ɛ tɛmɛ ɛn ɛ ku kueth ala ɣöö thil mi bäl nyɔk kɛ mat kɛ kɛ. Ɛn kuanɛ kueth yɛn ji̱ a ɣöö a ɣöö kueth kɔn ɛ ɣän Nuɔ̱ɔ̱r. Yɛn ji̱ movement. Kuanɛ mi kueth kɔn kueth kä mi ci kɔn kueth bä. Kä banɛ biɛt. Kɛ ɣöö yɛn a go̱o̱r kuëth bä banɛ kuëth kɛ ɣöö ɣän bä ruac. Cäŋ cien yɛ kuɛth bä bä yɛ la̱t ti la la̱t kɛ naath ti wi̱i̱ nɛthikun bä kɛ la̱t. Kɛ ɣöö yɛn a kuëth bä wi̱i̱ nɛthikun la̱t. Bä kɛ la̱t thok thuk diaal, bä kɛ la̱t kɛ thuk diaal baadä. Baadä bä kɛ la̱t kɛ thuk diaal. Täämɛ ruac ɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä lakin bä kɛ la̱t kɛ thuk diaal. Kä ɣän wun Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yɛn dee mɛ jiɛɛn thi̱n. Ci raan dee mɛ juɔc thi̱n. Bä te ni thi̱n. Amäni jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri lɛ luäk kɛ tɔ luakä kɛ tɔ. Kɛ ɣän täämɛ bä luäk ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Cien mi cɔali IO. Cɛ support bä nyɔk jek. Ɛn ɛ wee jɛ ruac lar yɛ ɣän mɛ guiy ɛn ɛ ruac gaak ɛmɛ cien gaak ba. Gaak kɛ kuänh mi la kueth kɛn a kɛn. Ku ci kɛn kueth ɣän kärɔa kueth kɛn ɛ kɔkiɛn. Amäni mäni kɔkiɛn lɛ kɛn ŋa kueth. Bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy lɛ kɛn ŋa kueth. Kɛ ɣöö kɛn kueth kɛn nɛy diaal. Ɛn bä ku cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy lɛ kɛn ŋa kueth kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Cuŋ nɛy la Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lak batdɛ ni. Bi riŋ kä movement wi̱ni mi. Ci a ɣöö kä ri̱i̱ŋ kä Nuɔ̱ɔ̱r. No. Bä cuɔ̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱ri tiŋ mi thil wathakä. Jɛ ruac bä lat ɣöö ɣän cuarɛ guic jɛ ruac lɛ ɣän ba. Ci ŋua̱a̱ŋ ni ɣän kɛ kuänh a ɣöö lɛ kɛn a dhɔ kueth. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ɛ kɛn nyin kiɛ lɛt mi ci kɛn kɛ luäŋ ɛ lätni. Cäŋ ci kɛn kumɛ diɛn jek ɣän bä la wä nyuur kɛ nyuurä. Rɛy wec ko bät ni ɛn täämɛ South Sudan ka naath nyuur ti ci la ji̱ a ɣöö kä cikɛ ji̱. Cikɛ ji̱ a ji̱ ka nyuur kä Juba. Ca̱ŋ kɛ rɔ kɛn kumɛ diɛn wä jek. Mi cä Juba diɛn lo̱k kä dee wä nyuur bä kä Ethiopia. Ɛn citizen wecɛ diɛn wä that. Ciɛ dhururi dee nyuur ɛn a wec. Ɛn a wec dee nyuur thin. Bä kɛ la pal kumɛ diɛn. Ku kumɛ na mɔ cɛ wä kueth ɛlɔ̱ŋ. La ya lɛ lɔcda luɔcä ciɛ dee kɛ la pälikä bi kɛn nyɔk kueni. Kɔnɔ ɛn cä ŋuɔkä kɛ thɛm mi bä nyɔk kɛ mat kɛ kɛ. Bä mat kɛ raan la Nuɔ̱ɔ̱r. Ram mɔ ben la Nuɔ̱ɔ̱r bi nɛ mat. Lakin wee wä a wee bä jiö nɔ. Cuanɛ cop thi̱n. Cuanɛ cop thi̱n kalis. Ci nɛ rɔ bi nyɔk cuɔp kɔn raan kɛ mi cual a wee. Cä thuɔ̱k thi̱n. Ciɛ raandiɛn cä thuɔ̱k kɛ support diɛn kɛ kuath support ni kɛ. Ɛn ti diaal la la̱t ti kɛn diaal mɛn la video ni la la̱t ti. Kuath support ni kɛ ɛn ɛ tɛmɛ bä la̱t ni jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tëëkɛ ti la̱t bä la̱t ni kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Tëëkɛ information ni cä jek bä kɛ la̱t Nuɔ̱ɔ̱ri. Cä lɛ ni kɛ ji̱ IO. Nyin kä diaal bä rɔɔdɛ nyuɔ̱th kä diaal la jiɛ ɣä Juba bä kɛ la̱t Nuɔ̱ɔ̱ri. Thɔɔt jɛn ni naan ci duɔth kä ɣöö nyin kä diaal La̱tdɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cieŋ kɛ la̱t movement. Wa̱i̱ Kuoth la lɛ liɛc jɔ mi wëë lɛ wä tekɛ movement dädiɛn mi bi mi cuɔm. Wëë lɛ te movement dädiɛn mi cuɔm mi te nazam wëë lɛ lɔ ben. Bä lɛ support kɛ wä dɔŋ bä lɛ te gan Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi jiɛ rɔɔdɛ mi wëë te gan Nuɔ̱ɔ̱rä mi jiɛ rɔɔdɛ mi tekɛ system mi gɔaa. Gan Nuɔ̱ɔ̱rä ko gan Nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan kɛ kasi. Mi wëë lɛ wä te gan Nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa mi ci rɔɔdɛ jiɛ la thuɔk wä lɛ ni thuɔk. Lɛ ni duɔɔrɛ la thuɔk mi te system kä luäk ni Nuɔ̱ɔ̱ri la thuɔk. Bä lɛ support. Nɔmɔ jɛ lar yɛ wä ɣän. Cuarɛ guic i̱ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ nyuɔɔn ni na kä cuarɛ guic i̱ latdä ni baŋ. Ci jiääŋ lɔcdä kɛ kueth ni a kɛ ɣöö kɛn lɛ kɛn a kueth. Kɛ ɣöö ɣän ni mi kuan a support ɛ kueth kɛ ɣä kɛn. Ci wä riɔt rɛɛt col. Cäŋ luakä ni ji̱ a i̱ ɣöö kueth ɣä. Lɛ a lɛ ŋu kueth ɣä kɛn ciekdɛ kɛ ŋaani kɛ ŋuni kɛ ti yɔal ma lɛ ŋuni kɛn diaal. Ɛŋu dee nɛ la wä mi kueth ɣä dee kɛ support li. Ni la wä mi kueth kɛn ɣä ɛŋu dee kɛ support. Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ di̱i̱dɛ. Ni ram mɛ nhɔk ɣä la Nuɔ̱ɔ̱rä. Bia nhɔk ɛn kuäär matdä. Mat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ɛn mat ma pa̱a̱di ni. Ɛn kuäär matdä ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ cäŋ te ni kɔn da̱a̱ wäl ni ɛ nɛy tin mat rɔ̱ɔ̱diɛn la Nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ cuɔ̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱ri. Amäni ci Kuoth na lɛ liɛc mi ci mi gɔaa ben. Mi ba support. Banɛ lɛ wä thi̱n kɔn nɛy ti kɔn in ca tin kueth kɛ ɣa̱a̱c ɣöö. Kɔn nɛy ti kueth kɛ ɣa̱a̱c ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ te kɔn thi̱n ɛ. Gua̱a̱ ci Kuoth kɔn lɛ luäk a ci Kuoth na lɛ moc kɛ mi dɔ̱diɛn. Banɛ jɛ lɛ support. Banɛ Nuɔ̱ɔ̱ri lɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Täämɛ lua̱ŋ lɛ Nuɔ̱ɔ̱ri baaŋ la Nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛ ruacdan dee la̱r yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r bi wä liŋ gɔaa ruac ɛmɔ. Ɣöö ɣän ciɛ lo̱ŋ ni baŋ, lo̱ŋ ni kuethni ni ciaŋ. Kään kuath support la̱t, support mi gɔaa, mi nɛn yɛn ɛ yɛn diaal. Kuath kuëth kɛ na, kɛ ŋuk kɛ kui̱ ɣa̱c ɣöö, kɛ kui̱ ŋuk kä. Mani ɛ riɛŋ wa ca ɣa̱r ɛmɔ, kuath ɛ support ni kä yieen ɛn ɛmɔ, wa mi kuëth kä, ɣän cä thuɔ̱k. Kä cien kɔk ni rɔɔdɛ, ɣän dee rɔ kok raan, dee rɔ kok na, wa mi kuëth kä, wa mi kuath ɛ support. Ɣän ɛ ɣän wut cä luɔ̱ŋ kɛ dee cuɔ̱ŋ ala ɣän. Ɣän kuäär mat ɣän Nuɔ̱ɔ̱ri bä cuɔ̱ŋ ala ɣän. Nuɔ̱ɔ̱ri nhɔk rɔɔdɛ, Nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱ wäl nhɔk ɔ tɔ bikɛ cuɔ̱ŋ ala kɛ. That's it. Ɣän i̱ banɛ tekɛ mal. Bye bye.